ong Islam Basanchar Islam ngan ong say ka party ko jongi long live UDP ong PUDP long live Hublay Sibon daga nakapor nga subahaman ka Has ko ba nga nakapor nga subahaman karpat ya ikpa jong gaying indon ay ban ong Argentina padeng jongi Hublay Sibon ikong nimla kalmapay sa Hublay ang kanyang snowmo namar kat kani Hublay ulay alam bad layarap yung ibon ko sa katong sa kajingjob kabor yung ijibriw ngim try ngin la Henry terangkat pada jingarap kajong Hublay gipoy sa katong kumni kumangilong kum gaying Hilap banay kaburong sa Hublay ng yato yapi ilasdang banyele election na kaniga ying nadu usnem prabu pra hadu usnem hajar arbusan ile election sipong sin na kaniga ying ban job kendai sin sipong sin yale nang ni ngila job kendai sin ngilem tong kendai pratan sin ada kaburong yung Kerpang hakani kapon kapamentaru ngai Hublay ya baro jibewan na jan na jengay nadu kapon kapang file nomination hadu bapiawan nang ni hakarali Hublay lari sumari api kilala Sibon jima jinge jing snil mentaru Hublay lori kapan pi bapinlay pai gini yo ayi met pakai pakai akran gin guai Hublay bon ayu ni ukon jingi ya kajing start ya kajing champang bola ban kemi ban pek ya pi i kup siliang gisem siliang di batray higikam di bobon jan unyarap ya pi ba la kabor nang bakan long kajing mentoy ya pi upay lang baro jo ka constancy baro kaway ngagarpat ya kajing tray lang ka jompi nginang yay pleng nang ne uniw snem nila arbo lai nila yo kajing jo gumuem mali arbo san gumuem disi ngin yay pleng arbo pra arbo pandai terter da kajing tray sitam da kajing along sitli pigi paiba nginang yo ay kajing job sa kajing job bat panginay kaburom sa Hublay Sibon sa ilay sok Hublay terkuye pi ay kibata baro Akhiran na bambok kembang